nazad. Kaljena ulicama grada od najtvrđih materijala, legura čelika i nepokolebljivog stava. Tvrda glava, mi krene život poput bakla, al nisam s njim u talu, s tim se borim svakog dana. Još jedan šok za auditoriju, pancir, facelift, budućnost na traci. Predvodi moje ljude, avantiragaci. Ja nemam planove, u publici su jataci. Tišinu ćeš čuti kad utihnu jaganjci. Wow, ortak Hannibal Lecter. Zabirim ti u mozak da ti pokažem sve to. Sve od čega si se zeto, sve od čega si beži, to si ne zove se realnost. Da, Srbija je to. Ovo radi tako dobro. Ovo radi tako dobro. Ovo radi tako dobro. Prvu liniju prati obično pitanje koliko. Mnogo najčistije stranje, orta kopro. Lijep crn kao Kongo, pomešan sa belom kokom, znači sir. U ambijentu kojem živimo, al dok sam živ ja gotiviću to sivilo. Sve što proživim ja, morat ću da snimim to. Mala na karida, morat ću da snimim to. Alfa se vrati od tebra. Život kada red dođe na tebe da napraviš korak, da ispraviš greške. Život preživi situacije teške, pokazat će vreme, to su lekcije vredne. Život kada sve napokon krene, tad gabi još više, radi za sebe. Život uspeh, lova, luksuz i žene, snovi ko java, uštivi se tebrek. Život svako jutru isti zvuk, svako jutru ista želja da nisi tu, al ti si tu. Uvek jedan isti krug, nije lako oči pogledat istinu. Život ide ne piše da bit će lak, signe ne budi najva, spremi se za rad, spremi se za rad. Slede dugi dani, hladne noći, izazovi i šakali gladni. Život dogurat će daleko jer govori njihov jezik pečenja i rakije, on dođe ko igrač vezni. Tu se ugradi i pokupi kajmak, X5 u centru stan, život ko banja. U stranci napreduje, ušao upravni odbor, na listi je stranke, a oni prošli su dobro. I više od toga, eto ih u skupštini, trlja ruke, već vidi život koji su tek pokusili. Sad izglasava zakone, odobrava planove, ono čemu on sanjuje nije dovoljno, malo je. Ovdje nema laži, ovdje nema šminke, ovdje su stvari kakve jesu realno svike. Ovdje nema scenarija, život piše priče, sve što čuješ je iskren svaki stil. Ne kao kutra, već računi na stolu, neko kurve na koksu, već kao mala na poslu. Od 9 do 5 grabi, samo da školu plati, ovo je himna mojih ljudi, sestro tako nastavi. Ne kao kristal, već alkohol nisam, od ranog jutra vinjak, ne vidi izlaz. Ne kao rizla, već herojska kriza, do grla u govnima ne smi sebi da prizna. Al ovdje nema laži, ni edit u montaži, ovdje se sudi po sadržaju, ne po ambalaži. Kao gladni vukovi, ja i moji drugovi, sinhronizovan napad ko na nebu suhovi. Drugim rečima uporni, nećemo stati dok životi ne budu nam ugodni. Kao bembare, penthouse i puni sepovi, za sad su samo puni džepovi. Zato odluči ko čokodabljevac rekovi, tu je i teško naoružanje i za mene tenkovi. Juh izoštren, brati, miris krvi, jedini cilj je, brate, biti prvi. Vrše kralj 2000 sledeća, drugčije rečeno, ortak ispred svog vremena. Prštim poput heklera, drugčije ne umem, to je poput refleksa. Nešto ko urođen instinkt, kada čujem dobar beat, blagoslovim isti. Sve to sačinim, skanke u rizli, tvrda bulja u krilu, u glavi pohodne misli. Sve se vrti u krug, samo si ti drugačiji. Sve si video već, samo si mnogo mračni. Bogati za iskustvo što te čine jakim, hladni, jer te ovaj svet čini takvim. Sve se vrti u krug, samo si ti drugačiji. Sve si video već, samo si mnogo mračni. Bogati za iskustvo što te čine jakim, hladni, jer te ovaj svet čini takvim. Sjećam se kad sam bio mali, sanjao sam bolji život kao Popadić, jer smo živjeli u tami, restrikcije u glavi. Ne traži mnogo, već za to malo što imaš, hrabroj majci se zahvali. Kad sam bio mali, gledao sam stari šta rade, loši uzori, loši rezultati, od tad problemi nisu stali. Samo ja sam jači, oguglo nasranjani, od čega nešto pravim, Bože hvala ti za sve.
Tebe znam da gledaš zidove, al zamisli da gledaš svoje sinove. Zamisli prostranstvo sve tako mirno je, možeš da čuješ svoje misli, tako tiho je. Sve je kako treba da bude, nema problema, sve što ti treba tu je. Da, šta ne lasuje, da, niko ne ujeda, daleko kao sećanje sudbina ugleda. Znam to djeluje abstraktno, u svijetu lisica i brava, bekstvo nije lako pronaći Boga kada koračeš paklom. Još dalje je sloboda ako u glavi je zatvor. Debra kako je u kraju, ono sve je po starom, samo klinci su novi, ne gube vremeni malo. Debra kako je u kraju, sve ide po planu, razradili posao, tebe čekamo samo. Debra kako je u kraju, loše kad si u stanju, stare dugujem svima, izgubit ću glavu. Debra kako je u kraju, Kako je kraju, odlično, hvala na pitanju, dodaj tu spravu. Više kralj 2000 sljedeća, više kralj 2000 sljedeća, više kralj 2000 sljedeća. Če rečeno tek ispred svog vremena, više kralj 2000 sljedeća, više kralj 2000 sljedeća, više kralj 2000 sljedeća. Dok če rečeno tek ispred svog vremena.